Helo bawb, siwmai, Sian Elin yw'n enw I, neu fel mae lot ohonoch chi'n nabod fi falle Siani Sionc. Dim ond neges bach yw hwn i hysbysebu chi, i weithio chi, i fynd amdani gyda'r cystadleuaeth Mudiad Meithrin sydd yn mynd ar y cyd rhwng yr Urdd a Mudiad Meithrin eleni eto. Fi oedd yn ffodus iawn i ennill y cystadleuaeth llynau, a mae e wir wedi newid y mywyd i yn gyfan gwbl. Fi ar hyn o bryd yn gwneud cwrs meistr, ond mae'r cystadleuaeth wedi galluogi fi i greu bron iawn busnes yn hun, sef Siani Sionc, a fi'n mynd o gwmpas meithrinfeydd, ysgolion, partïon, gwyliau, yn wneud beth fi'n ei garu, sef diddanu plant ifanc. Fi wrth y modd yn wneud canu rhugymau adnabyddus, chwarae gemau, rhywbeth fi wrth y modd yn wneud. A ar hyn o bryd hefyd, dwi'n gobeithio datblygu hynny yn bellach. Mi'n credu'n gryf mewn dysgu creadigol, felly un o'r ddau na. Felly, yn bendant, os ych chi'n hoffi diddanu, os ych chi'n hoffi perfformio, mae'r cystadleuaeth yma i chi, a gewch chi bob cymorth gyda'r Urdd a'r Mudiad Meithrin. Felly, gewch amdani a phob lwc!